Яшамиш бекар, яшамишра гуьмуьз бекар. Вафалу я ватандиз вун, рухари ваз къуллугъзава. Вафалу я ватандиз вун, рухари ваз къуллугъзава. Ваз Аллагьди савал багъуй, гьар са сятда лугьузава. Ваз Аллагьди савал багъуй, гьар са сятда лугьузава. Испикар куь чан, Испикар, яшамишра куьн, Испикар. Испикар куь чан, Испикар, яшамишра куьн, Испикар. Дяве цара рухари ви, игитвилел гана чанар. Дяве цара рухари ви, игитвилел гана чанар. Къе гьунарлу несилар ви, бахтлу я зи чан, Испикар. Къе гьунарлу несилар ви, бахтлу я зи чан, Испикар. Жегьил жаван акьуллу руш. Квез виридаз салам алейк. Ва виридаз санлай хош гелди. Къенин мярекат чна СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин 85 лагьай йисаз талукь яз бахшнава. Дагъустан гуьрчег чкайрикай сад я, чи Россия гьукуматдик акатзавай. Дагъустандик чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай район акатзава. Чи район кьегьал рухвайрин макан я. Чавай гзафбурун тӀварар кьаз жеда. Етим Эминан, Гьасан эфенди Алкьвадаран, Генрих ва Готфрид Гасановрин, СтӀал Сулейманан, Алибек Фатахован, Имам Яралиеван, Нариман Абдулмуталибован, Маина Саидовнадин, Сажидин Саидгьасанован, генерал Шайдаеван, Мейрудин Бабаханован ва гьакӀни масабур. Дагъустан Республикадин СтӀал Сулейманан райондик акатзава чи хуьр. Испик. Испик. Мукьвал алай хуьрер: Асалт хуьр, Бут хуьр, Шихид хуьр, ЦӀийи Испик. Хуьр арадал атуникай вирида кьабулнавай кьиса тир са вакъиа ава. Азербайжандин Къуба шегьердай иниз пуд стха атанай. Верди стхади Шандакь хуьр арадал гъанвай. Гуьгъуьнлай а хуьр татарринни монголрин кьушунри харапӀайриз элкъуьрнай. Гьезер стхади Гьезер хуьр ва Нишкер стхади гилан Испик хуьруьн бине эцигнай. Хуьруьн эгьлияр малдарвилив, хуьруьн майишатдин крарив, гъилин устӀарвилив, бахча хъанвилив кеспи ийиз шегьерриз фидай. 1966 лагьай йисуз Дагъустанда чӀехи зарзалаяр хьана. И зарзалаяр себеб яз 1966 лагьай йисуз хуьруьн агьалийрин са пай агъана авай Дугун лугьудай чкадиз куьч хьана. Нетижада ЦӀийи хуьр арадал атана. ЦӀийи Испик. Гила чна Испикрин основной школадин аялриз яб гун. Абуру чаз ватандикай жуьреба-жуьре шиирар лугьуда. Ругуд лагьай классдин ученица Казанбекова Заира. Абдулмуталибов. Ватан. Зун ватанди кьунва вичин къужахда. Ам зи хайи, зи играми диде я. Къекъвезва зун арандани яйлахда. Зун ватандал ашукь хьанвай бенде я. Къекъвезва зун уьтквемдаказ чилел зи. Ийиз адан абадвилел шириквал. Хъуьруьн, къугъун, шадвал хьанвай гъенел зи. Къалурнач заз ада гьич са эксиквал. Хуш я заз лап зи ватандин хъуьтӀерни, чайгъунарни, маргъаларни, къаярни. Хуш я заз зи чилел кузвай экверни, фанарарни, ялаварни, цӀаярни. Зи дамах я кьамар, вацӀар, гьуьлерни, жуван чилин винел мани лугьузвай. Икьил, акьил авачир кьван чуьллерни, за гьар патахъ жуван камар къачузвай. Заз и уьлкве кутаз хьанай къайдадик. Синихнач за ватандихъай инсанар, садрани зи рикӀин сирер далдадик. Чуьнуьхнач за ватандихъай инсанар. Зи дамах я зи ватандиз, зи манидин ван хьана, зани адан девлетрин сир кьетӀена. Заз зи ватан, гьадазни зун кӀан хьана, ам галачиз вучда зал чан атана. Вад лагьай классдин ученик Жамалов Фатула. СтӀал Сулейман, «Дагъустан». Гагь жеда вун кьуьзуь къужа, лап чуру рехи Дагъустан, гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда вун пехъи Дагъустан. Гьар атайда вегьез лапаш, гагь жеда ви тегьер яваш, гагь ийизна дяве-саваш, жеда ваз ашкъи Дагъустан. Гагь жеда вун шадни хуррам, гагь гъиле кьаз навагьрам, гьар макъамда жеда тӀарам, гагь жеда вехъи Дагъустан. Гагь жеда вун пара алчах, кепекдик вун жеда чанжах, гагь ви гьалар жеда юмжах, гагь жеда пехъи Дагъустан. Гагь картар хьиз, гагьни лекьер, гагь жеда вун лап вацӀун кьер, бязибуруз вуна рекьер акъудда гьяркьуь Дагъустан. Гагь кӀватӀизна гапӀал-гапӀал, гагь лугьузна теперь пропал, гьар атайдаз жез вун гьамбал, гудач ваз гьакъи Дагъустан. Са кӀус вуна инсаф ая, кьамир гъиле яцӀу пая, гуьзетдана эдеб-гьая, хьухь чиниз регъуь Дагъустан. Гьар атайдаз хуш я Кавказ, тамашаз хъфида яб кьаз, загьирда вун вилер ахъаз, батӀинда буьркьуь Дагъустан. Гагь чи акьул жеда наши, гагь вун аял хьиз жеда гъвечӀи, япар аваз жеда биши, гагь жеда чӀехи Дагъустан. Сулеймана лугьуз бейтер, дугъри-бур я вири вирдер, за фагьумна дердер, жезмач хьи эхи Дагъустан. Ругуд лагьай классдин ученик Шихагьмедов Алим. Музаффер Меликмамедов, «Зи бахтуниз акъатай чӀал». Зи бахтуниз акъатай чӀал гьида гана диде чаз? Булахдивай хабар яхъна, ада жаваб гана заз. Булах ргаз хъуьрена зал, шуршур ийиз датӀана. Зи суалдиз жаваб тагуз, ада мани лагьана. Билбилдивай жузана за куьз ийизва гьузар, ни чирна ваз лезги чӀал, лугьуз зарлу авазар. Ашкъидалди рахана ам, цуькверал лап ашукь яз. Вичин ванцел бейгьушна зун, жаваб гана чидач заз. Дагъви рушан гъил кьуна за, Перизада лугьузвай, вич бугудиз ухшар акваз, мулдин цуьквер атӀузвай. Зи суалдал хъуьрена ам, лезгинкадал илигна, мягьтел жемир лагьана заз, Шалбуздагъдиз килигна. Чун дагъларин веледар я, дагълар диде хьана чаз. Аваз секин, везин, йигин, икьван ширин, икьван дерин чӀал гана чаз дагълари. Гила вад лагьай классдин аялри «Ватан» мани яда. Ватан. Ватан. Ви гуьрчегвал садахъни жеч, садахъни жеч, чан зи хайи диде Ватан, диде Ватан. Ви гуьрчегвал садахъни жеч, садахъни жеч, чан зи хайи диде Ватан, диде Ватан. Еке чуьллер галаз гегьенш, галаз гегьенш, мадни хьурай аяман вун авадан. Еке чуьллер галаз гегьенш, галаз гегьенш, мадни хьурай аяман вун авадан. Зи Ватан, зи Ватан, чан зи Ватан, мадни хьурай аяман вун авадан. Зи Ватан, зи Ватан, чан зи Ватан, мадни хьурай аяман вун авадан. Чи масурай кьакьан бегьер, кьакьан бегьер, хкаж жезва чинар хьиз тик, чинар хьиз тик. Чи масурай кьакьан бегьер, кьакьан бегьер, хкаж жезва чинар хьиз тик, чинар хьиз тик. ЦӀарцӀар гуз хъвазнава чуьллер, гьар патахъди ахъайи цуьк, ахъайи цуьк. ЦӀарцӀар гуз хъвазнава чуьллер, гьар патахъди ахъайи цуьк, ахъайи цуьк. Зи Ватан, зи Ватан, Чан зи ватан, мадни хьурай аямар вун авадан. Зи ватан, зи ватан, чан зи ватан, мадни хьурай аямар вун авадан. Чи заводри акъваз тийиз, акъваз тийиз, югъди-йифди кӀвалахзава, кӀвалахзава. Чи заводри акъваз тийиз, акъваз тийиз, югъди-йифди кӀвалахзава, кӀвалахзава. Чандилайни хвена азиз, хвена азиз, чна валди дамахзава, дамахзава. Чандилайни хвена азиз, хвена азиз, чна валди дамахзава, дамахзава. Зи ватан, зи ватан, чан зи ватан, мадни хьурай аямар вун авадан. Зи ватан, зи ватан, чан зи ватан, мадни хьурай аямар вун авадан. Зи ватан, зи ватан, чан зи ватан, мадни хьурай аямар вун авадан. Ватан хуьз гьазур я чун. Ватандин тӀвар рикӀе аваз, чун дяведиз физ гьазур я. Фикирар сад халкьар галаз, совет уьлкве хуьз гьазур я. КӀантӀа пака, кӀантӀа къе, чан эцигиз азад рикӀе. Вири инсанар совет уьлкве душман терг ийиз гьазур я. Вич пехъи тир а фашист лам, чи ватандиз вегьейла кам, дуьньядайни терг ийиз ам, чун вири сад хьиз гьазур я. Фашизм а мичӀи тир сур, алахъ дуьнья ийиз чӀур, пехъи кцӀин гарданда тур, чун гьамиша гьазур я. Чи азад тир бахтлу ватан, гьам чи гаф я лап виридан, ленинизмдин рекье гуз чан, юлдашар михьиз гьазур я. Душмандин хурук къвазиз, гьабурун гъилел гъалибвал гъиз, мягькем хьанва техникадиз, чун вири сад хьиз гьазур я. Диде ватан патал дяве авун кӀанзава чна хиве, гьич са касдин кам чи чиле тутаз чун гуз физ гьазур я. Вад лагьай классдин ученица Мирземагомедова Анора. СтӀал Сулейман, «Дидедиз». Ажеб хъсан зад имекде, гьанихъ гала зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимариз зи фена курсар, аялриз зи кьуз тарсар, гьана авачни зи юлдашар, велед хьунухь табдил, диде. Хъсан карик кхьиз чӀуриз, чӀавуз са илим чириз, карандашни вердишариз кӀанзава заз зи гъил, диде. АкъвазайтӀа зун икӀ ама, гьарам хьуй вуна заз гайи мал, жедалди зи илим тамам, заз кӀани тушир зи гъил, диде. СтӀал Сулейман, «Хулуй бетер», и къаридиз лагьана бетер, гумир адаз акьван дердер, туш ви акьул камил, диде. Муьжуьд лагьай классдин ученица Казанбекова Жарат. Етим Эмин, «Гьарай, эллер». Гьарай, эллер, кис ксариз, ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ вилар хьанавачни. Лагьайла яз кьилиз сирих, ахпа жез дуьньядихъ къаних, фагъир балкӀан ийиз чуьнуьх, квез маса гьайван авачни. Залумдин нез хупӀ екеда, шумуд гьарай гваз хкведа, тарашна лугьуз экведа, агакьдай фарман авачни. Чал алайди вуч къаза я, хупӀ дарман тежер суза я, им чӀехи касдиз арза я, хупӀ афгъан авачни. Тахсир вуч хьуй Эминик гуз, гьар сеферда кӀвалер атӀуз, гъиле кьуна завгваш лугьуз, кесибар хупӀ кӀан авачни. Ругуд лагьай классдин аялри «Кьасумхуьр» мани яда. «Кьасумхуьр». СтӀал вацӀун гуьрчег лепе, са пад дере, са пад тепе. СтӀал вацӀун гуьрчег лепе, са пад дере, са пад тепе. Ахмиш хьанвай цӀийи хуьрер, кьазва за ви тӀвар, Кьасумхуьр. Ахмиш хьанвай цӀийи хуьрер, кьазва за ви тӀвар, Кьасумхуьр. Гьам шегьерда, гьам хуьре, гьам межлисда, гьам кӀвале, кьазва за ви тӀвар, Кьасумхуьр. Гьам шегьерда, гьам хуьре, гьам межлисда, гьам кӀвале, кьазва за ви тӀвар, Кьасумхуьр. Кьасумхуьруьн яргъи куьчер, Ленина гуьмбет ава чаз. Кьасумхуьруьн яргъи куьчер, Ленина гуьмбет ава чаз. СтӀал шаир Сулейманан чӀехи тир гьуьрмет ава чаз. СтӀал шаир Сулейманан чӀехи тир гьуьрмет ава чаз. Гьам шегьерда, гьам хуьре, гьам межлисда, гьам кӀвале кьазва за вин тӀвар, Кьасумхуьр. Гьам шегьерда, гьам хуьре, гьам межлисда, гьам кӀвале кьазва за вин тӀвар, Кьасумхуьр. Гьам шегьерда, гьам хуьре, гьам межлисда, гьам кӀвале кьазва за вин тӀвар, Кьасумхуьр. Гьам шегьерда, гьам хуьре, гьам межлисда, гьам кӀвале кьазва за вин тӀвар, Кьасумхуьр. Кӏуьд лагьай классдин ученица Шихагьмедова Зульфия. Къацубагъдин юкьни юкьвал эцигнава цӏийи мектеб, яшамишрай совет уьлкве, вичихъ авай еке метлеб. Кьасумхуьрел авур дяве вацӏукьунва мур хьиз иви, душманарна кукӏвар авур, баркалла совет уьлкве. Дуьнья, ажеб сур хьана чаз, сур хьана чаз вун авам яз, бахтаварвал гана на чаз, совет уьлкве гаф амач заз. Совет ватан, диде ватан, дардиз авам генги рушар, урус, гуржуй, лезги авар, вири я са дагъдин цуьквер. Ваз дидедин нек гьалал хьуй, чан газетда тӀвар авай хва, зарбачи яз рикӀ уьтквем яз, чешне къачур адавай хва. Вили цава кард хьиз къекъвез, чан советрин лётчик стха, вун аскердай хкведалди ви хизанар хуьда, ваха. Шумуд йис я яр фронтда, душманар терг алахъзава, игитар за ви ериндал колхоз чиле кӀвалахзава. Лезги ватан, авадан хьуй, авадан хьуй бахтлу рекье, кӀани рушни кӀани гада къаз кьиле авай рекье. Генани чаз Шарвили хьтин кьегьал рухваярни ава. Чна гьахьтин рухвайрал дамахни ийизва, ийини ийида. Чпин чан гьайиф татана, чи ватан патал чанар ганвай кьегьаларни ава. Гила муьжуьд лагьай классдин ученица Мусаева Анията «Шарвилидин веси» лугьуда. Зи чил, Шарвилидин веси. Зи чил, зи халкь са чӀавузни пайи-паяр жемир куьн, я йифизни, я юкъузни чара хьунал къвемир куьн. Куьре, Къуба, Ахцегь, Рутул, ЦӀахул, Агъул, Хиналуг, Табасаран, Удин са кьул, са суфра я гьа са муг. Куьн лекьер я гьа са муг чӀехи, ийизвай кьван эгер куьн, тахьайтӀа са рекье вири жеда ажуз нуькӀвер хьиз. Куьн санал хьухь сада садаз, гьуьрмет ая, хатур хуьх, хийир-шийир арада аваз, лезги чилин абур хуьх. Лезги чил куьн патал фу яд, ам алукӀдай партал я, лезги чил куь кьуьд гад, куь къанжагъ, кеф-гьал я. Масадбуруз агъавилер ийимир квез агъавал, ийиз тамир хуьх гьар сефер инсанвилин багьавал. Чил чи кӀвалер, лезги цавар, къавари чи кӀвалерин, куьтягь жезва и зи гьунар, къуват физва гъилерин. Зи чил, зи халкь, куьн мус кӀеве гьатайтӀани атана, атана зи сурун хиве, гьарай пудра лагьана. Шарвили, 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 женг чӀур гваз зун хкведа, куьмекда квез, гьа арада Шарвили акъваз жеда. РикӀ кӀвалахун ватан патал къудгъун тежез лал хьана. РикӀ кӀвалахун ватан патал къудгъун тежез лал хьана, акваз кӀандай халкьдин шадвал, вилерни акьал хьана. Кьуд лагьай классдин ученик Жалилов Икрам. Про нашу родину мы песенку поём, про самое лучшее, в котором мы живём. Мы сильными будем и смелыми, в школу мы пойдём. Для родины всё мы сделаем, когда мы подрастём. Пуд лагьай классдин ученица Жамалова Гуьзел. Чистый лист бумаги на столе передо мной. Я пишу на ней три слова: слава, Родина, родной. Велико же наше счастье, мы живём с тобой в стране, где народ стоит у власти, преграждая путь войне. Кьвед лагьай классдин ученица Казанбекова Бегимагъа. Летит оно над странами, несётся сквозь эфир. Заветное, желанное, большое слово «мир». Мир — это главное слово на свете. Мир очень нужен нашей планете. Чна гила СтӀал Сулейманан «Куьредин цӀерид хуьр» тӀвар алай шиирдиз яб гуда. Байкъуш хьайи хенжел кӀеле, ажеб агъузар чка я, гьич хене кхьимир жеч кӀвале, гьамиша азар чка я. ВацӀун и пад я мамрачар, циф алай физ жеда гужар, гьар йикъар къвез ветӀрен мужар, ам гзаф мурдар чка я. АхлатӀа куц, эле гуьнагь, стха лугьуз жез луькӀуьнар, чеб чпив дижеч туькӀуьнар, лап мерди мазар чка я. Амуд хуьре алакьун тӀал, масадан бакъур дижеч кӀатӀал, гьич читама тач мягьтӀал, лап кефи къунбар чка я. Адалай вини салин янар, як вуч я лугьуни куьгьнар, гьар кӀунтӀалай ийиз ванар, гьахьтин тарифдар чка я. Адалай и пад я барбар, вацӀун кьилел кьунвай къарар, гьар патахъай тамни тарар, халис ам вакӀар чка я. Хизандин къе ина гьикай, лугьун тежер жеч чпикай, са кас гьатна зал испикай, ам кьуру фурсар чка я. Адалай и пад я цӀарахар, са пад дере, са пад чархар, са пад чархар. Кьиже юкъуз итим жеда яхар, хуьрер рекьер дар чка я. Сада садал иман тегъиз, мумкин гуч ваз гаф куьтягьиз, са къуз фенай зун гъетягъиз, фитнедиз пайгар чка я. Гьар никай къвез кьушун-кьушун, гьафтедин къуз жечал тушун, алиш-вериш, гунуг къачун, Кьасумхуьр базар чка я. Са кас гьалтна зал сейидай, гафунал амал тийижи, абур кьунай захъ ийидай, гьахьтин бейхабар чка я. КӀватӀ хьана стхаяр-вахар, базардиз физ-физ жеч ахвар, Алид хуьрел куьз папахар, гьар масад устӀар чка я. Ахпа амаз агъа-рагъар, кишфиз хкахьна чирагъар, чувудри ийиз гьараяр, ам чакъар-пакьар чка я. Гьелбет, я жед мумкуниз дар, ам заз чидач авай кьадар, гена пис туш а Алкьвадар, илим гьам тарсар чка я. Куь хуьруьнви рахадзавай, жузадай гаф вун гьинавай, кьил кьунукь я гьа гьадавай, гьахьтин дилавар чка я. Ахпа намазди пуд стӀалар, гьардан кӀвале жед 10 аялар, пис душ, дерин я хиялар, гена арифдар чка я. СтӀал Сулейманан райондин 85 йис талукь хьуниз бахшнаваз чи хуьруьнви, са шумуд йисуз Дом культурада работниквиле кӀвалах авур Жалилова Шагъади ихьтин шиир туькӀуьрнава. Агур вацӀун яхада хкаж хьайи шегьер я, ви мулкар, ви ияр сиретар хьиз иер я, ви игитар, алимар яд уьлквейриз машгьур я, лезги рушар, бикеяр ви несилрин абур я, Ричал булах мевер я, ви чешмейрин ятар я, шефтел, машмаш, уьзуьмар, кагьрабайриз ухшар я, Куьре, Кьасум, Сулейман ви тарихрин тӀварар я, мекъвей рекьер, мискӀинар ви устӀаррин гьунар я. Нубатдин гаф гуда чна Испикрин основной школадин директор Жамалов Тимур Жамаловичаз. Заз къенин югъ квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Инал чаз мугьмандиз атанвай чи зегьметдин ветеранриз чпиз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куь виридаз чан сагъ хьуй, куьн къе чи школадиз атана, чи аялрихъ галаз инал суьгьбетар авуна, гьабуруз ихьтин куь девирдикай ихтилатар ахъайна, гьа девирдихъ галазни и девир гьикӀ кӀанзаватӀа чи гьа аялриз чир жедайвал, куь вирида кӀвалера жедайвал хъсан кӀвалахар хьуй, куь чан сагърай, чи аялриз, алукьзавай несилдиз садазни мад чаз дявеяр такурай. И чи гила жезвай чи районди 85 йисуз чна и къенин мярекат бахшнавайди я. Чи райондизни генани еке агалкьунар хьурай, чи районда авай хьтин чна дамахзавай ихьтин рухваяр, гьабур генани гьахьтинбур артух хьурай. Заз и сифтегьан инал са ихтилат ийиз кӀанзава чи Темирханов Надир, имидиз са ихтилат ийиз кӀанзава, зегьметдин ветеран, гьада та чи девирди, гьа девирар гьикӀ тиртӀа, гьабурукай са ихтилат ийида. Надир ими. Девир, чан рухваяр, чи девир гзаф чӀуру девир хьана. Сифте, вучиз лагьайтӀа чун аялар тир. Дяве хьана. Дяве хьайи вахтунда зи фикирда ава и школадиз гъана гьуьзуь итимар. Рагьметлу Муьгьуьддинияр, Меликнияр, Куьредин ава кьван и школадиз яна. Пакамахъди шаламанлай девирдал, ма алукӀдай шейни авачир, туна рекье, жуьмитӀа. Ну, агъа чидачир кӀвал тухванатӀа, Кьасумхуьрел тухванани, Билиждиз тухванани, гьи тухванатӀа. Ахпа хьана чи девир гьахьтинди. Хуьре, чи хуьре са аман амачир. Итим. Зи итимар ама гьахьтин кӀвалах тирла. Дишегьлияр ама. Дишегьлийри гзаф зегьмет чӀугур чи. А вахтунда итимрилайни, вучиз лагьайтӀа дяведавайбуруз ризкьи гана кӀанзава, гьабуруз техилар цана кӀанзава. 400-500 гектардин техил цана, гьам гъили гизва, гамишар арабайрал хкизва, жицарал балкӀанрал гатазва гьама. Гана 400-500 лугьун гьукуматдиз къуьл гузва дяведиз. Чи дишегьлийри, итимар авачиз. Гьелбетда, регьятвилер хьанач, четинвилер хьанатӀани, шукур Аллагьдиз. Хьана гъалиб чи гьукумат, акъвазна ислягь хьана. Гила чун, Аллагьдиз шукур, хъсанзава. Чи халкьдизни писвай кӀвалах авач. Гьелбетда, гила чаз са тӀимил кьван дарвал ава и жегьилриз чи. Вучиз лагьайтӀа кӀвалах авач. Чи жегьилри я кӀелнавач, я кӀвалах авач. Гьакьван куьчеяр ава. Чаз гьа кӀвалах кьадарва, вучиз лагьайтӀа исятда къене авай деда са чӀипӀ алай чкани техил цун тавун тадачир. Вири техил тир кьуд пад. Гила чуькьуьл куларизни явшанриз акъатна чил. Са куьркар менфят амач. А вахтунда рикӀе экъечӀай са юкьван кустарник вал атӀуз тазва. Гьа аялриз юкьван чуьрез виликай кьазвай тир кӀвачел алачиз, вилери цан тадайла, чуьрезри, йицар виликай. Са бубатбур гамишри куьтерал акьахдай хивел. Хивел анал акъваз жедай викӀинал. Амайбур сад кьуьзуь жеда, дестек кьада, амайбур цан тада. Гьавай дерин чи гьахьтин зегьметар чӀугур чи халкьди, чи дишегьлийри тир. Са кьвед лагьайди гьавайди чи дишегьлияр аниз тухвана Хасавюртдиз, Бигердиз тухуда лугьуз, Хасавюртдай инихъ Гитлеран абур татуй лагьана, гьадан дяве, гьадан яракь татуй лугьуз, къумуй траншеяр гъуьриз тухвайди. Са бар дишегьлияр. Гьихьтин, гьахьтин зегьметар акуна чаз. Акуна, гзаф зегьметар акунатӀани, Аллагьдиз шукур, гила чаз писвач, хъсанзава, амма са кӀус кьван чи гила акъваззавай несилдиз четин хьана. Вучиз лагьайтӀа кӀвалах авач. Главный кӀвалах авач. КӀелайбур хьайитӀани, куьчеяр авай кӀвал. Идалай виликди кӀелайдаз вичин гана направление ракъурзава. Гила кӀелунра пул хьанва аялриз. Экзаменра пул хьанва аялриз гузва. Вири пул хьанва, кӀвалахни авач. Кутуна хъийизва багълар. Хьайи емишар. ХьтӀин чна чӀехи чи малариз гуз, только малариз гуз. Вучиз лагьайтӀа амач, идалай вилик гьар хуьре пункт ахъайдай тир. Емишар кьабулдай. Консервный заводдиз тухудай тир. Идакай менфят къачузвай, тухвана гайитӀа колхозди йикъарай гузвай емишар, кӀерецар, пӀинияр, чарчара, гьабуру яшамишрайди дяведин вахтунда инсанар гзаф гьабуру хвейиди чи. Гьа емишри, пӀинийри, хатунатри, вири чуьхвер гьабуру гузвай тир. Гила амач чаз гудай чка. Авач чаз возможность гьахьтин. ГьакӀ хьайила за лугьуз кӀанзава. Вучиз ахъа я чи чкадин кьилевай глава администрацияди яб гузвач, я районди яб гузвач. Идахъ са гьахъ-гьисаб хьана кӀандач, Москвада яшамиш хьуй чун. Гьа чаз къе-къе пенсия ава. И пенсия авачиз кесибур вуч авурай? Гьабуру гьал гьикӀ хьуй? Кьве, пуд, кьуд, вад аялар ава кӀвале, са кӀвалахни квач, я пенсияни авач, я кӀвалах. Чун сагъ хьуй чи кьилевайбуру. Чаз гьабуру чӀам гузва. Я Владимир Владимирович Путина чаз вахт-вахтунда пенсия гузва. Чаз ихьтин еке куьмекар ийизва. Тавурбурни хьана чаз. ГьакӀ хьайила куь чан сагърай, квез сагъ чан хьуй, квез куь кӀвалери шадвал хьуй, веслят хьуй, ислягь хьуй, баларикай рикӀе регьят хьуй. Сагърай, сагърай. Испикрин основной школадин аялрин сегьне, жегьилрин адетар. Испикрин хуьряй тир Рагьман буба айвандик ацукьнавай вахтунда телефондиз зенг къведа. Зенг авунвайди гада яз жеда. Ам Москвадиз фена зур йис я. Алло. Абат хийирар, чан хва. Хъсанзава. Куьн гьикӀ я? Свас, балаяр гьикӀ я? Къведа, чан хва, къведа. Мад сагърай. Заманат! Я Заманат! Заманат! Ай! Чаз гадади Москвадиз мугьмандиз ша лугьузва. Я Рагьман, завай къвез жедач. Жув алад, сад кьванни тефейтӀа, ам бейкеф жеда. АкӀ гьазур зи шейэр тухудай пишкешар. Уф, вилик квай газет кӀватӀана хчур. Къариди шейэр вири гьазурайла, Рагьман буба пакад юкъуз рекье гьатна. Салам алейкум, буба. Алейкум салам. Ацукьа. Вун гьиниз физва? Зун зи гададал кьилди гваз атанвайди я. Вун ви гадади шуьремишзавачни? Ийизвайди я, гьа ина хьана кӀанзавайди я. Вун гьи хуьряй я? Зун Испикай, ваз са Испикай са ич гуда. Москвадиз агакьайла, ам гадади къаршиламишна ва вичин кӀвализ хтахъна. Я буба, вун гьикӀ ава? Хъсанзава, вун гьикӀ я? Ви свас, балаяр гьикӀ я? Зунни хъсан я. Ша чна зузунар инал тийин, ша чун кӀвализ хъфин. Хала, ви гъилевай чанта за гице. Ма. Ша, ша, буба. Рагьман буба кӀвализ гьахьайтӀа, адаз са шавлар алаз акуна. О, им аламат я хьи. Средам дагъ, вун гьикӀ я, ви неделяяр хъсанзавани? Эхь, хъсан я. А сикӀрав хъсан яни? А сикӀрав вуч я, вуч лагьай гаф я? О, къари ман. Гьаман хъсан я. Ацукь, ацукь, буба. Чай вилик атайла, хтулар тарсарай хтана ва абуруз чпин дахди бубадивай жузунар ая лагьана. Аялар, фена бубадикай жузунар ая. Привет, дедок. Hello, grandpa. Чай пьёшь? Эхь. Ибур вужар я, чан хва, им гьи жуьре вердишарнавайди? Авар чидай вахтар амач, я чан буба, гила ана телефонар, компьютерар, ана одноклассникар, ватсапар, вири жегьилрин чӀалар ихьтинбур хьанва. Я чан хва, жуван намус, жуван хайи чӀал квадардани? Блинчикар недани, буба? Я тахьайтӀа чизбур худам недани? Абур вучар я, абур вуч лагьай гафар я, я балаяр, зун куь гъавурда акьазвач. Заз лезги хинкӀар, гуьрзеяр, афарар кӀанда, а куь тӀуьн, куь чӀални галаз вай хьуй. Зун пака ина экъечӀна жуван хайи ватандиз хъфида. Ана, Аллагьдиз шукур хьуй, къени лезги адетар хуьзма, эгер куьн чи адетрин рекьяй хтун тавуртӀа, заз куьн гьич акунани кӀанзавач. Куьнни вай хьуй, куь адетарни. Къуй чи жегьилар гьина хьайитӀани, гьиниз фейитӀани, чи адетрал, чи чӀалал, чи ватандал дамахзавайбур хьурай. Са чӀавузни чи чӀал, ери-бине гьич са касдини вичин рикӀелай ракъурмир. Чаз гила мад нубатдин гаф гуз кӀанзава чи вичи зегьмет чӀугунвайди, гьадани вичи Махачкъалада, шегьерра, са къениндикай, дуьздаказ, и Шихагьмедов Шихагьмед халудиз, чи хуьруьнви я, исятда хтана пенсияда авай чи, чаз инал школадал куьмек ийизвайди ада гьамиша ихьтин субботник хьурай, ахьтин кӀвалахар ийидайла, чан сагъ хьуй куь, куьнени са хилет ая, Шихагьмед халу, и чи райондин алукьзавай гила 85 йисан, чи райондикай квез гила куьнени зегьмет чӀугунвай инсанрикай сад я, гьихьтин квез вуч чидатӀа, гьихьтин чи хуьряй, гьихьтин гьа районда зегьмет чӀугвазвайбур, чи хуьряй гьикьван инсанар хьанватӀа, гьабурукай са хилет хьанватӀа, чан сагърай, виридан инал тӀвар авай чи аялриз, чи райондикай, чи хуьруькай, чи кьуьзуь хьанвай, яш хьанвай, хуьре авай, авачир, авай, авачир адетрикай ихтилатар ийиз аялриз чира, чирзаватӀа, квезни сагърай, куьнни сагъ хьуй. Заз лугьуз кӀанзава, заз и хуьре яшамиш хьана, 11 лагьай класс куьтягьна хуьре. Гзаф зегьмет чӀугвадай хуьр тир, ви районда тариф тир хуьр тир, хуьр. Зегьмет чӀугвадай лагьайла, зи рикӀел алама, кьвед-пуд бригада аваз, ЦӀиргъин аваз арабаяр, са 20-25 араба чуьлдиз экъечӀдай вахтунда гьикӀ куьлер хкиз, векьер, аз векьер хкиз, хуьруьн абур тир, ни гьахьтин кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа техника авай тушир, вири ийизвай тир маларалди, гъилералди инсанри. И чеб недай, хъвадай вичизни гьазурайла, гьукуматдиз техилни маса гузвай тир и колхозди. Заз лугьуз кӀанзава, и хуьряй гзаф кӀелай инсанарни акъатнавайди я, зегьмет чӀугур инсанарни авайди я. Заз бязибурун, кӀелайбурун тӀварар кьаз кӀанзава и хуьряй, патал фена и чи хуьряй еке къуллугъар авур. Политехнический техникумдин директор хьана Дагъустанда, Махачкъалада, и Асалиев Ибрагьим муаллимдикай. Значит, чи лезги передачайрин, радиодин, Дагъустандин лезги передачайрин главный редактор Насруллаев Абдулла. Агьмед, главный, гьадан стха, чӀехи стха, главный редактор газет «Коммунистдин», преподаватель университетдин. Инал алай, амма Узден муаллимдин гада Мустафаев Али, значит, преподаватель, ани, сельхозинститутдин, первый секретарь райкомдин, инал алай хьайи Алимет Алиметович, исятдани пенсияда аваз кӀвалахзавай исятдани. Ихьтин инсанар, са исятда Америкада фена кӀвалахзавай инсанар ава, гъанала адан Агьмедхан муаллимдин гада. Ибур авазва, ацӀанва чи рикӀел алайбурни аваз, алачирбурни авазва, машгьур хьанвай чи хуьр Дагъустанда, уьлкведани. Заз мад лугьуз кӀанзава, гьахьтин рухваяр мадни хьуй, инал чими кӀелзавай баларикай, дидедиз, бубайриз вафалу кьегьал гадаяр жар хкатна, гьабуруни чи хуьр машгьурдай гьарикурай чаз вирида. Чна встречатьзава чи район гьасил хьунал, ибарат хьунал 85 йис. И 85 йисан къене, или за чидай йисариз килигай вахтунда, гишила, затӀ авачиз, техника авачиз, партал алачиз хьайи йисарни гзаф хьанвайди я. Ну, исятда девир хъсанзава, мублагьзава. Къуй мадни мублагь хьуй. Ну, чаз кӀанзавайди садвал я, дяве авачиз, ислягьвилелди зегьмет чӀугуна, мадни мублагь хьана, чи аялриз къвезвай уьмуьр бахтлу уьмуьр хьуй. Сагърай вирида. Ва гьакӀни чаз къе инал чи мад патарай атанвай мугьманар ава, чи хуьруьн библиотекадин заведующий атанва Ризаева Шапири. ва гьадани вичи са ихтилат авуна чаз кӀанзава. Чан Тимур, заз лугьуз кӀанзава, къе куьне ихьтин чи райондиз посвящённый, 85 йис талукьарна ихьтин вечер организоватьнавай, квез аферин, квез чухсагъул. Са мероприятиени куьне рикӀелай алудзавач. Заз лугьуз кӀанзава, къуй квехъ виридахъ сагъ чан хьурай, рикӀиз регьят уьмуьр хьурай, бахтлу уьмуьр хьурай. Чи райондин руководствони галаз, чи райондани жедайбур инлай кьулухъни и чӀавалдини шадвал хьурай, я Аллагь, садвал хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Чун рази я чи райондикай, чи райондин руководстводикай. Вучиз лагьайтӀа гилалди гьи патахъай хьайитӀани, вахт-вахтунда чаз пенсиярни гузва, вахт-вахтунда чаз аялрин пуларни гузва, вахт-вахтунда зарплатаярни гузва. Чи са претензияни райондин руководстводикайни авач, я амайбурукайни. Къуй квехъ виридахъ, куь балайрихъ, куь дуьнья ислягь хьуй куь кьилелди. Чазни виридаз сагъ чан гурай, рикӀиз регьят уьмуьр гурай. Гила чна гаф гуда чи школадин муаллим Шурбекова Гуьлханумаз. Чухсагъул гаф гунай. Гьуьрметлу муаллимар, чи школада авай аялар, атанвай хуьруьнвияр. Чун инал къе кӀватӀ хьанвайди я райондин юбилейдин йикъаз талукьарнавай мярекатдал. Чаз чизва, гьар са инсан жуван хизандиз, жуван ватандиз вафалу хьана кӀанда. Гьа и кардин рекье чна, муаллимри, акьалтзавай несилрихъ галаз самбар кӀвалах тухвана кӀанда. Абурукай халис ватанпересар тербияламишун патал, жуван халкьдин, жуван хуьруьн, ватандин, республикадин. Зани гьар чи школада жезвай мярекатрик жуван пайни кутаз кӀанзавайди я. Буюр, яб це за жуван хайи лезги дидед чӀалал туькӀуьрнавай шиирдиз. Зи район. Зи играми азиз ватан, СтӀал Сулейманан район, Къавкъаздин чӀук кьиблепатан, кӀан я заз вун хьун авадан. Машгьурна вун шаирари, камал авай алимари, бул бегьердин вичелери, тамарини булахари. Дуьньяда чӀалар гзаф ава, районарни самбар ава, захъни зи лезги чӀал ава, зи хуьр квай захъ район ава. Жуван кӀвале цларини куьмекзава лугьуда, герек чӀавуз заз чӀалани зи ватанди куьмекда. За райондал дамахзава, гьар са юкъуз тикрарзава, сад Аллагьди кьисметнава, зи уьмуьр ам зи бахт язва. Гила чна инал чи аялри, чи атанвай мугьманриз, гьар са аялдиз чпи ихьтин, чна и мярекат тухузвай вахтунда, гьабуру гьазурна гьар са-са ихьтин гуда квез суал. Гьабуру квез гуда гьар сада са суалар гуда, гьабуру куьне гъавурда тура гьикӀ тиртӀа куьне куь девирда кӀвалахдай вахтара ва гьакӀни исятда девирдихъ галаз гьихьтин гекъигвилер аватӀа, чаз исятда квада. Чна башламишда икӀ са кьилихъайдаз гила суалар. Атажади, чӀехи гъалибвилин дяведик вахтунда куь шумуд йис тир? Зи 8 йис тир, чан дидеди. На вахтунда вуч авуна? Са вучда, зун дидейри фурар абур атӀуз, купар атӀуз, гьаррал алахъда, чушез къерехрал акъвазиз, анал гьаниз вегьезвайди лугьуз. Чи гьахьтин кӀвалахрикай зун. БицӀи аялар кьван, гьахьтин кӀвалахар чизвай туш. Анал гьа дуланмиш хьана фена. Надир буба, дяведин вахтунда квез гьихьтин четинвилер акуна? Четинвилер хва чаз акур тирвал кидаро. Чаз акур четинвилер хуьре итимар амачир. Садни дишегьлияр тир, аялар тир. КӀвалахизвайбур. Дишегьлияр тир, гуьлериз, пер ягъиз, зегьмет чӀугвазвайбур, аялар хьана. Дарвилер гзаф хьана, гьелбетда, хьана. Дарвал лагьай кӀвалах, ийидай тир вирида, и куь хьтин школада авай аялар кьилер хчализ тухудай. кӀвалах. Кьуьлер чӀализ тухуда. КӀвалах ийида. Гила абач, я. Гила ахьтин кӀвалахар абач. Я квез кӀвалах абач, я чаз кӀвалах. Садаз. Гьа девир гьахьтин я хьана. РикӀе хквевай тӀвек тежедач кӀвале, хъуьцуьграй твада дакӀар бубаяр вегьедалда. Девир гьахьтин хьана. Я вот куьда бегьер жаваб жезвачир, жаваб тир. Амма вачир девир гьахьтин дар девир хьана. Гила Аллагь шукур, гила вири кӀвалахрикай чаз хъсанвал. Хъсанвал ава чаз. Только куь гила акъвазва поколениедиз са кӀус хъван четинвал, кӀвалах авач. Ладно, хъсан жедайвал кӀела. Бес ханумди, совет гьукуматдин вахтунда квез зегьметдин гьакъи гьикӀ гузвай? Зегьмет гьакъи, жан диде, дяведин вахтунда зун ирид йисавай аял тир. Зи дидени кьена гьа чӀавуз, зи бубани армиядиз тухвана. Сад вахтунда зун детдомдиз ахчуна. Вири азабар, зиллетар акуна, стхаярни вири тухвана. Ахпа гьабур хтайла са бубади вири кӀелна, куьтягьна, гила абур вири къуллугъда ава, зун гьарма вичин дережадихъ агакьна, гила вири хъсан хьана. СалтӀанат диде. Гьа, вай, де. Куь мегьледиз куьмар вучиз лугьузва? Куьм исятда фур гилан амай. Агьана. А куьм заз акур туш, авайди зи селеда. Амай кӀвалахар тур деди, завур. Зи кӀвач кӀвалах тавур, за тавур кӀвалах, гьезер хъуьтӀер. Синел гваз кьве са шишел, кьве чкадал рикӀериз. Жив авай вахтунда мартдиз. Ина яда жив аваз. КӀвач алукьдач, аман авачиз шаламар алаз. Живедиз кӀур гуз тум вегьез, тум вегьедачиз кьукӀ вегьез. Чна авур зегьметар такурай, балаяр, квез, чаз акуна. Чна гзаф зегьметар чӀугуна, чи зегьметди гьахъни ганвай туш чаз. Чна чан атана, чаз акъудагъайдакай хьанвай туш. Чаз са шейни хьанвай туш. Чун къарагъ кӀама, керпичар тӀузуз хьанвай керенар, ни тамай варагъларай къачуна са манатдихъ. КӀарашар гваз хквез хьана. Нина гъиз кьурай чумалар гуз хьана. Гьа гьахьтинбурал кьил хуьз кӀвалахал чан акъатна, балаяр, деди, балаяр паталди зегьметар чӀугуна. Куь дидейри, куь бубайри мадни мублагь хьуй, мадни ифлягь хьуй, дяве девирда чан тадай касни амачиз хуьре. Чан тадай кас авачиз са кьуьзуь итим аваз, гьа гьадахъ галаз кӀвалахал физ, кӀвалахлай хквез, ватӀа селедал амаз инивай. Гьа гьам хьана. Шад лагь авай деда. Гила дуьньядал кьван ихьтинбур, балаяр, а девирда ихьтинбур авачир. Гила квез вири ава, шадвал авач. Куь уьмуьрар яргъи хьуй, куь бубаяр, дидеяр шад хьуй. Квез мадни мублагь хьуй, мадни ифлягь хьуй. Гьар шакай къениврай Аллагьди вичи гудай гьаларкай хьуй, балаяр. Балаяр, деди, чаз акур йикъар квез такурай. Квез, квез мад уьмуьрар мадни хъсан хьурай. Куьне мектебда кӀелдай школада мероприятие тухуз хьанви? Жан деди, зун мектебда кӀелна кьве класс, кьвед лагьай класс кӀелна, хиперинни, гьуьдуьшкайринни вечер гуьгъуьниз туна, гьабурухъ килигиз, гьабур хкваш лугьуз, гьабур ракъуриз. КӀвачел алукӀдай резина авачир, алукӀдай перемни хурун квена, са ина тӀуз са цӀир хъияна, гьахьтин азабар хьайи чун, деди, чаз ахьтин регьятвилер акур туш, чун муьжуьд кьил хизан хьана. Дени буба, чаз ел-ел фу гуз хьана, гьа фу чна фадайвал такуна фу тӀуьна чна, амма чаз регьятвилер акур туш, чан деди. Гьахьтин кӀвалахар хьана. Регьятвилер аквадайла. Аният, квез и чи девирни, и куь девир вуч дегишвилер хьана? Чан руш, чи девирда чна кӀвалахар авурди я. ИчӀелай ичӀелди я. Пер ядай чкайриз перни ягъайди я. Звенарни хьайиди я. КӀвалахар санбар авурди я, чан дидеди. Гила квез мублагь хьуй, квез регьятвилер хьуй, чан дидеди. Квез гьахьтин кӀвалахар садазни исятда авач. АвачтӀани гила авайбуру лугьузва, чун азиятдик ква лугьузва, чун азабдик ква лугьузва. Чна авур кӀвалахар, кӀвалахар яз гила авайбуру кьазва. Чна а вахтунда чи аман атӀайди ийида кьван. Там хьайила там чӀугурди я. Совхоз кӀвалах хьайила совхоздин кӀвалах авур хьур и чан дидеди. Физ кӀвалахал пакамахъ сятдин ругудаз фидай тир кӀвалахал, нянихъ сятдин иридаз чун кӀвалахлай хкведай тир чан дидеди. Хтана аялризни килигда, кӀвале авачирдини ийида, куьмекар авайбуру куьмекарни ийида, вири кӀвалахар гьахьтинбур тир чан дидеди. Гила квез мублагь хьанва генани, хъсан хьанва, квез гьахьтин четинвилер, кӀвалахар амач чан дидеди. Гила регьятвилер хьанва. Чи а вахтара кӀвачел шалам хьайибур я, шаламар алаз гена реждай тир чун. Разини бегьем жедай тир. Гила ингье ихьтин кӀвалахар хьана чан дидеди. Квез мадни регьятвилер хьурай. Квез мадни мублагь хьурай, куь кьилел дуьнья ислягь хьурай. Квез чандин сагъвал гурай, чаз пенсия гузвай Путинани чан сагъ хьурай. Чаз инал квез вирида чизвайди я, чилер зазана зарзала хьайидалай кьулухъди чи са хуьруькай кьве хуьр хьайиди ма. Ахпа гьа, ада гьа ихтилат квевай ийидан, дермек, ийидан. Чилер зазана 78 лагьай йиса. 86 лагьай. 86 лагьай йиса, няни сятдин муьжуьдаз. Югъ мад хьиз, зазади. Чилер заза вахтунда хьана ина, хайи кӀвалерни хьана, дахай кӀвалерни хьана. Ну, гьам хьана, разнообразно бу. Сад лагьайди кукӀанвай тир, гзаф хуьр санал кукӀвай хуьр тир. Нужда авачир, бу гьажат муькуьда авачирбур гзаф авай. ГьакӀ и вахтунда ибуру ам хьана авудун, председатель. Председательдай вахтунда сабур къарагъ кӀелна, сабур дугунна. Эхир аватӀа агъа дугуниз фена, чиибур фена. Амайбуру лагьана хьи, чна чи бубайрин ватан лагьана гадардач. Бубайрин ватан гадардач лагьана, аламайбур ина яшамиш жезвайди. Вучиз лагьайтӀа, ибур чун атӀаниз вичӀнара, Серёжа деру, райком яз. СтӀал патавай цицӀигъариз чӀай чка къалурна ибуруз, атӀа рагъариз ван чкадилай гьа чкаяр къалурна цепцепур, цӀаяр цигар ваъ лагьана. Чи хуьруьн къуллугъчийри лагьана районда авай, анира лагьана адан. Адан хьар лагьана, там лагьана, куь рекьида лагьана. Ва къвезвани, куь рекьида лагьана, авуднач чун. Гила чун гьадиз вичӀнавайтӀа чана, чаз еке мублагьвал хьанва, чаз регьятвал хьанва. Анинал хьарал инал эхир хьанач. Я ибурни, агъа къарагъ кӀелдиз авуднани вири санлай авуднач. Инал алай мукьварилай целени гана чилер. Эхир мажбур хьана ибур агъа тӀулаз эвичӀун. Исятда гьаниз эвичӀ гьа чка чи виридалай пис чка я. Вучиз лагьайтӀа, кьве пад дагъ я, тӀул я. Гьамиша къакъат хьайила къар жезвайди рагьатдаларай. Са куьниз вижевачиз гьахь чкадиз. Амайбур чпиз инал, чун инал акъвазда лагьана, чпин бубайрин ам гадарнач. Абур фена. ГьакӀ хьайила, гьар сада бубайрин са мисал ава, гъуьрди зубди вичин къарагъ кӀелдин пун ширин. Инсан гьахь чи. Инсанди вичин диде-буба, вичин вах-стха, мукьва-кьилилай чка гадариз кӀан жедай туш. Вучиз лагьайтӀа виридан сурар инал ала, виридан абур инал хьайила, гьабуруз хатур, гьадалди акъвазнавайбур ибур. Мад заз лугьуз кӀанзава инал гила чи дишегьлийрикайни лугьузва, яш хьанвай дишегьлияр алазма. И чи спикерри виридалай виликдай авайди я лда, артел авайди я лда, артелда кӀвалахайбур кван, артелда кӀвалахайбур ава. Гьа артелдикай са ихтилат, гьа гамар хразай, гьа артелдикай са ихтилат ийидан куьне? Вучиз? Артелда кӀвалах авуна чан диде. Артел хтанвай кьулухъ, артел чкӀидайда артелда кӀвалах авуна. Къаличаяр храна. Сдаватьна гьукуматдиз. Гьукуматди жуваз авур савкьват хийирни хьанач. Ма вучиз гьакӀ рази хьана жувни. Анлай хьана фена. Ма вучиз, Путиниз чан сагъ хьуй, чаз гьакӀ кепекарни гайи. Мад гудай затӀ авач чаз гьукуматди. СтӀалрин гамар храдай фабрика, СтӀалрин гамар храдай фабрикадин гьаниз са цех тир ахъайнавайди, отделение. Еке хийир хьайиди хуьруьз, гьа пул авай тушир. Вирида шей гуз, къуьл гуз, техил гуз, чумал, ич гуз, дегишарзавай тир базардиз физ, алукӀдай шейэрик. Гьа чӀавуз только баяви акъатна хуьруьз пул. Гьа гам, къалича храна пул гузвай. Гьа пул хьайи муаллимдизни, гьа работник цехдиз тир пул авайди. Ва амайбуруз пул авай тушир. Значит, артелди еке менфят ганвайди хуьруьз, хуьре исятда амазма яш хьанвайди шейэрар гьа артелди кӀвалахайбур самбар ама. Гьабуру чирай, чпин аялриз чирайбур, гьабурни ама исятда аялризни чизвайбур ава. Исятда амач, артель амач, я СтӀалдал амач, я хуьрен амач. Восстановить хъувун патал аман идарани кӀанда, пешекарарни кӀанда. Ну и къаличайриз потребностни кӀанзава, гьаман гудай, къачудай гьукумат амач, гьукуматди къачузвач. Табасаранский цехар агалайла чибур вуч. Чи хуьр Спикар ма, Спикар машгьур я, Спикрин хъенчӀин къапар авай тир виликдай. Гьабурукайни са ихтилат хьана чаз гила, чи аялризни генани чир хъсан жеда. Тарих хуьруьн, хъенчӀин къапар, инал сад артелдикай рахайла, аялриз чир хьанва гьихьтин авайтӀа, къапарин ихтилатни, хъенчӀин къапарикай ая. Къапар кутазвай тир виликди куьм, куьм авай тир. Ихьтин курар кутадай еке авайди, курар авай тир. Я пичинар авай тир. Къажгъанар авай тир, чукваяр кутадай тир. Чукваяр лугьуз, и кьветун квай. И недзавай, хуьрек недзавай, бадияр кваз вири чилидбур тир. Искусство чилидин, только чилидин тир. Са тӀварар къенехда вири къап-къажах чилидбур тир. Карпунар авай тир. Еке карпунар авай. Пичинар. Гьа вадеда маса шей авачир. Чи исятда лугьузвайди искусстводи Спикрин. Гьа куьмди искусство Америкадик квазвайди я. Гьа къапарин. Исятда гьахьтин чкайра мад музейра гьабур къапар. Гила амач, гила кутазвач. АтӀана алай чарха куьм карвани квез чизватӀа, Къарахун чарха. Гьани куьне фагьумнатӀа, лацу и гуьзгуьдин абур чи машинрин вилик квай гуьзгуьр абур тир. Вири лацу абур гьахьтин, вири хъенчӀепар гьахьтин. Чи ана авайди. РикӀел аламатӀа са цуз Сажидин муаллимди лагьана, абур Спикрбур туш лагьана. Абур гьибурбур ятӀа лагьана. Гуьгъуьна атана вуч къекъвена. Ахпа лагьана, действительно, лагьана, Спикрбур куьне къекъвена. Куьм гьана хьанва лагьана. Куьм лугьудай мягьлени ава лагьана, и кӀанвай чкайра ава, чаз гьана действительно гьабурубур я лагьана. Тестикьар. ГьакӀ гьа вадеда авазвайди. Гьа куьм атӀа мягьле сифте гьана хьанвайди куьм. И куьм авазвай атӀа мягьледин чи. Куьм сифте гьана хьанвайди. Ахпа атӀа чарха хьана гьадра хьанвайди виликан девирда. Гьа кӀвалахар гьакӀ хьанвай чан аялар. Вири чилин къапар тир. Курушка тир, гичи тир, бади тир, кур тир, куьрелди, каркур, вири чилидбур тир. Са гафуни гьа чилидикай ийизвай тир. Гьабур авуна хъвазвай тир куьмда. Твазвай еке пичер ава, гьа пичер хъвазвай. Хъвана ахпа акъудна гузвай тир, искусство тир гьам. Эчи гила адмир гузвай примерно. Исятда кварар ава чаз, гекъигуртӀа гьадавай. Адмира. АтӀана селейдал кутазва. Гьахьтин. Гила амач, гила вучиз лагьайтӀа гьабуруз условия амач. Я гьабур кьиле кьуна, гьабур арадиз акъуддай кас амач. Гьадаз вичин специалист кӀанда. Гьам чидай, гьам арадиз акъуддай. ГьакӀ хьайиди, чанар, гьабур. Квез виридаз гьахьтин йикъар акурай, квез гьахьтин школар хьуй, гьар са шей акъуддай. Мад заз инал лугьуз кӀанзава, гила чазни ванер къвез, например, за гьа шей следующий авурди я, виликдай лугьудай тир, тӀач кутазвай тир, семена кутазвай тир. Гьа чӀавуз исятда чаз аквазва, гьа девирдин инсанрихъ галазни, исятда шикилрай килигайлани, гьа девирдин инсанарни исятда алай ихьтин алукьзавай несилдин аялар, ма, алукьзавай, акъатзавай аялар, гьабуруз здороввал ихьтин, амма сад хьиз жезвач. Гьа девирдин инсанар чеб жендек авай ихьтин здоровый инсанар жезвай тир. Тирни мад гьа чӀавуз? Гьа шейэрикайни са ихьтин тӀачуникай, гьа семенадикай, сав, гьабурукайни са ихтилат авунайтӀа гила инал куьне хъсан тир ман. Яда, идалай вилик семена кутазвай тир. Кутуна яд илична, къажгъадин цӀир авурла, подносриз твада. Икьван хьана къацу, пи хьана къаз жеда. Адаз цав къалурзавачир. Гьа семенадиз. Икьван хьайила, атӀана хкана гатазвай тир гьам. Гатана, шуьтӀуьна, къажгъадиз вегьена ргазвай. Ахпа язавай адаз гъуьр. Гъуьр яна ргайла, хьайи вахтунда жедайди хурдур лугьуда. Ахпа семена жезва, вирт хьтин. ТӀач. ТӀачар лагьайтӀа, экъечӀарзавай тир къуьн. Къуьн экъечӀарна, кьурурзава. Кьурурна тухвана регъуь-регъуьзва. Калар ийидай тир, къуьлуьн калар. Ам калар, фикӀ квадай калар. И тӀач регъвена, мухан калар ийида, мухан калар авуна сав регъведа. А тӀач элчӀухда, а къайиндин квада, а чпи вурдаз сав, а мухан сав вегьеда. Сав вегьена незвай тир. Ширин я, къайи тӀач ширин жезвай тир. Калар лагьайтӀа, къуьн ргада. Къуьн ргана, фин, фин я къуьн, фин кутазва, калар жезва. ГьакӀ хьайила гьа инсанриз здоровье жезва, гьа инсанриз сагъвал жезва. Гила лагьайтӀа, кӀанелар гила лугьузва квез, исятда помидор, хъуьтӀуьз хьиз помидор жез. Квел гьасил. Квел гьасил, кӀанелар. Им гьасилзава доктор. Доктор. Рапар яна фад хьуй, къеневай тирер къачу куьцӀер хьиз жеда, винелай хабар. Гьа, вири инсанрин слабовал, инсанрин жендек тахьун вири гьадалай гьасил. Идалай вилик чна кӀеретар хвехвер, хуьруьк фидай инсанар, кӀеретар хвехвер неда. КӀеретар хвехвер чӀурла сахтавай, гьич суткада фу чучӀуртӀа къахуш жедачир. Емиш неда. Гила абур амач. Гила авай емишар, кӀелевай емишар кутурзава, гьам недай кас авач. Исятда аялрикай хабар кьуртӀа, квез къуьлуьн калар чидани лагьайтӀа, муькуьбур садаз чирна. Ва чизва, гьикӀ чиз. Къуьн рган неда, вегьена хвехвер регъвена, къуьн рган неда. Сникерсар чизвайди абуруз ма. Ва хьайила, чирзавач, исятда вири шейэр. Исятда иллаки хъвач. Инсан, виридалай инсандиз полезный лугьузвайди хъвач. Инсан къене са пуд хъчар жезвайди инсандиз. Авай, гьаят атӀана чӀур хъчар, гьадакай атӀана фар авуна аялдиз гузвач. ГьакӀ хьайила гьа вадеда вири чна гьа абур незва. Хьанва. Гьар са шейиникай менфят Гьар са шейиникай менфят къачузва. Гила вучиз? Иллаки кицӀикрикай цур жеда, хтул цур жеда, чубал цур жеда, гьардакай, гьардакай. Гьабур вири инсандиз полезный я. Исятда хъчарикай хкудзавайди вири дарманар. Вири. Исятда ина ини хьайитӀа, вини хьайитӀа, лекьидин мишер аку, лекьидин мишер абур кьурурайтӀа цуьквер, гьам еке ришвет инсан. Я, Надир, я. Авач, чибуру ийизвач, кӀанзавач. Чибуру зегьмет чӀугваз кӀанзава, са гафуналди. Зегьмет чӀугур тӀимил ава. Исятда чибур куна лугьузва, вири девлетар ава. Гила куьлай йибишла чӀуру, ич, хват, муькуь чубан тир, муькуь тир, вири ава. Са тӀварцӀи са ришвет къачузва? ГьакӀ хьайила гьар са шей кардашмишайла, гьар са шей тир, инсандиз здоровье къвезва, инсандиз ростни къвезва, инсандиз къуватни къвезва. Гила агъанал помидор къачун жезва, доктор лугьузва, шад жеда, идакай вуч мишайтӀа жеда. Сагърай, Надир, сагърай, чан сагърай. Заз лугьуз кӀанзава хьи, куь виридан чан сагъ хьуй, къе чаз инал мад сеферда тикрар хъийизва, куь чан сагъ хьуй, куь виридан инал чун атанва, чун санмишна. Зазни чи районда, чи хуьре жедайбур вири хъсан кӀвалахар хьуй. Акъатдай ихьтин чи районда къведай ванер вири хъсан ванер хьурай, чи хуьре къведай ванерни хъсан ванер хьурай. Куь виридан чан сагъ хьуй, дуьнья ислягь хьуй, дявеяр чаз садазни такур хъувун турай. Куь виридан кӀвалера хъсан кӀвалахар хьуй, чан сагърай куь виридан. Аллагьди гайитӀа, чна алукьзавай 15 лагьай йисуз чаз жез хъийизвайди мад са юбилей жезвайди я, 70 йис жезвайди я дяведи, фашистрихъ галаз чна чи гъалибвал къачурдалай кьулухъ 70 йис жезва дяведа. Гьанални чна Аллагьдик умуд кваз, чна ихьтин са стол ахъа хъийида, кӀватӀ хъийида чна, гьанални чна генани суьгьбетар хъийида. Куь виридан чан сагърай. Чна гила и чи аялри са манини яхъ, спикер манини яхъуна, чна гьадал чи мярекат акъвазда. Спикер. Бул-бегьердин чуьллер авай, шадвал, мехъер, мелер авай. Бул-бегьердин чуьллер авай, шадвал, мехъер, мелер авай. Азад хьурай чуьллер авай, яшамишрай куьн, спикер. Азад хьанай чуьллер авай, яшамишрай куьн, спикер. Спикер, куь чан, спикер, яшамишрай куьн, спикер. Спикер, куь чан, спикер, яшамишрай куьн, спикер. Вафалу я ватандиз вун, рухвайри ваз къуллугъзава. Вафалу я ватандиз вун, рухвайри ваз къуллугъзава. Ваз Аллагьди сагъвал, бахт гуй, гьар са сятда лугьузава. Ваз Аллагьди сагъвал, бахт гуй, гьар са сятда лугьузава. Спикер, куь чан, спикер, яшамишрай куьн, спикер. Спикер, куь чан, спикер, яшамишрай куьн, спикер. Спикер, куь чан, спикер, яшамишрай куьн, спикер. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, анихъ галаз зи вил диде. Илим кӀелун яз метлеб, яз тамир зун сефил диде.